ער האט געזען אן אפישע אין דער שטאט אז א אידישער רעציטאטאר האט א קאנצערט, האט א ווארט קאנצערט, אבער ער האט געהאט דעם ווארט קאנצערט אין רוסיש, דאס איז געווען א סאוויעטישער רעציטאטאר מיט א אידישן נאמען. איז מיין טאטע געקומען און נאך דעם קאנצערט צו אים צוגעגאנגען און אנגעהויבן צו רעדן צו אים אויף אידיש, ווייל ער האט נישט געקענט רוסיש נאך. און זיי זענען די זעלבן גערעדט, און דער אנטאן שווארץ איז געווען זיין נאמען, האט אים געבעטן עפעס צו רעציטירן, און דער טאטע האט רעציטירט, און געזונגען און רעציטירט און נאך, און ער האט געבעטן נאך, און גענומען מיין טאטן צו די אלע זיינע פריינט דארטן, און די גאנצע נאכט האט ער רעציטירט און געזונגען, און דערנאך האט אים האט ער אים באקענט דעם רוסישן רעציטאטאר, דעם גרויסן רוסישן רעציטאטאר דמיטרי זשוראווליוו. און זיי האבן געמאכט, ער האט דעם טאטן ארויסגעלאזט, ארויסגענומען פון דער טרוד ארמעי, פון דעם פון דער ארבעטס ארמעי, און געמאכט מיט אים א פראגראם, א בשותפות'דיגע פראגראם, אין דער ערשטער טייל האט זשוראווליוו רעציטירט אויף רוסיש, און אין דעם אנטראקט האט דער טאטע גענומען זיין קאסטיום, זיין, ווייל ער האט נישט געהאט קיין קאסטיום, און רעציטירט אין דעם צווייטן טייל, רעציטירט און געזונגען אויף אידיש. און זיי האבן ארומגעפארן די אלע מיליטערישע hospitals, קראנקהויזער, קראנקהייזער, שפיטאל, שפיטאלן אין דעם אוראל, עס איז געווען קריג, זיי זענען, זיי האבן געליינט און געזונגען די די מיליטער שפיטאלן און געהאט א גרויסן דערפאלג, ווייל עס זענען געווען אסאך אידן אין די אין די אין דער רוסישער ארמעי, אין דער רויטער ארמעי. און אבער עס איז געווען, איך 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 האב געהערט אז דאס האט געדארפט זיין זייער קאמיש, ווייל דער זשוראוולעוו איז געווען נידעריג און אביסל פול, נישט נישט מאגער, און דער טאטע איז געווען הויך און מאגער, איז איך ווייס נישט ווי אזוי האט ער אויסגעזען אין דעם קאסטיום.